Muthi wa Jumamothi thaa 3 cia utuku barabara-inĩ ĩno ya Naivasha handũ hoĩkaine ta Junction niho mũndũrũme ũyũ aracemanirie na gĩkuũ gĩake, kũrĩa mũtumia wake na kana marahonokire ciarĩra na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 5. Atatũ aya marainũkaga makuĩtwo nĩ kibikibi na maragũthirwo nĩ lori ĩrakuĩte mbaũ yumĩte Nairobi. Na sasa amefanya accident, amechomoka, ameulizwa kwa nini umeua, akasema mlikuwa nataka nifanye nini? Hiyo ni unyama. Thutha wa mutino ũcio ndereba wa lori ũyũ arerĩkana nĩguo aretharire, ona gũtuĩka maabitha a borithi merũmĩte kĩni na kwĩhĩta gwethana nake nginya mamũikie ngono. Gwa kahinda ga ciumia 2 thiru, atwarithia 5 a bodaboda nĩ matete mĩoyo yao thutha wa kũgũthwo nĩ lori na ikora. Kuna mtu mwingine ambaye aliuliwa pale Keroche na haki yake ikupatikana, lori hajapatikana mpaka saa hii. Hata hiyo driver hajapatikana tangu amuue. Mungu anakuja anakubariki, una hustle unapata 20,000 zako, unaenda pale kwa Aujinolo whatever, unapata motorbike yako kwa road. Ukikuja kwa barabara, kuna mwingine juu amenunua gari ati anakubeba vyenye anataka kupitia baka mahali yako huko akugonge ndio apate chance aende mahali anaenda. Haki ya mtu wa motorbike au mtu wa baiskeli pia iko wapi? Utongoria wa atwarithia bodaboda matongoretio ni David Chege riu marenda maabitha borithi kwambĩrĩria kũhĩtana na matereba ngari arĩa moragĩte aru nao na matigĩrĩre nĩ maikio ngono na makinyio igoti-inĩ. Kama askari wetu watafanya investigation kuanzia kesho asubuhi 24 hours, nitamobilize watu wangu wote wa bodaboda mpaka tupate justice, kwa sababu enough is enough. Hatutakubali kifo ingine ipatikane ya bodaboda hapa Naivasha kwa sababu ya unyama. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kama hiyo mtu atakuwa ameonekana 24 hours